Ya. Apa boleh masuk? Kita dulu, Bang. Setiap muara pasti ada buaya. Ada buaya, kita harus berhati-hati. Setiap daerah punya budaya. Kita, Bang, harus saling menghormati. Wah. Ya. Baik. Itu yang pertama ini. Iya. Kita ada Betawi, Bang, ada budaya yang namanya palang pintu. Benar. Jadi setiap penyambutan tamu-tamu terhormat kayak sekarang kudu melewati budaya prosesi palang pintu. Prosesi palang pintu. Singkat kata, singkat cerita ya, perilaku pilih yang utuh, pilih yang matang, jangan yang busuk. Kalau abang bisa rubus supaya malam itu, Pak Lurah yang ganteng, saya persilakan masuk. Benar banget. Jadi mengharap kita mengharap kedatangan beliau karena kita undang. Maaf, tadi ngomong agak keras, makan. Hei, stop, stop. Aduh, aduh. Maaf, maaf. Saya di sini boleh dikatakan orang tua, mau beri pengarahan, mungkin nasihat nah adik-adik sekali. Benar. Iya kan? Masalah adab di atas ilmu. Nanti sekali-sekali kita diskusiin tentang palang pintu. Karena palang pintu adalah ujung tombaknya budaya Betawi. Karena kita bisa main di mana aja, dan itu yang kita lakukan itu adalah palang pintu.